Ambulánsia hamutuk 24 mak daudaun ne'e halo hela manutensaun, 11 ho kondisaun aat, no Ministériu Saúde sei aselera hela ba prosesu kontratu ba kompañia hodi hadi'a fali. Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika, Horácio Sarmento da Costa, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palácio das Cinzas, sesta-feira, loron 1 fulan Setembru tinan ne'e. Nia informa, totál kareta ambulánsia hamutuk 72, no husi númeru ne'e, iha 24 mak halo hela manutensaun. Ambulánsia hirak ne'e mai husi munisípiu sira hotu. Para ita-boot sira sabe, ami númeru ambulánsia ne'e barak, no anda 62. Ami to'o agora ne'e ita iha de'it 24. Iha tempu hirak liubá ita 25, mas agora 24 mak iha kondisaun estavel di'ak, iha halo operasaun munisípiu hotu-hotu, Dili. I iha 11 mak agora daudaun iha kondisaun aat, agora daudaun ami aselera prosesu kontratu kompañia para atu hadi'a kareta 11 ne'e. Tanba agora daudaun munisípiu Same mak kareta la iha, tanba ninia loron hirak liubá depois nia bá fulan moras mai tama iha mota laran, mota boot, nia mutan ba, i agora daudaun iha ofisina ita buka. Ami halo prosesu tender ne'e maka kompañia sira kuaze la iha referénsia de kréditu, agora ami hetan duni kompañia, jadi ami aselera prosesu kontratu ne'e para depois bele. Ami mós iha ofisina rasik, só ke iha mós prosesu ami tenke, prosesu aproviziamentu para tenke hola nia pesa sira ne'e. Ami seidauk hetan mós kompañia, tanba ne'e mak ami ofisina mós halo manutensaun rotina sira hanesan troka oli sira ne'e de'it, mas seidauk bele hadi'a kareta 11 ne'e tanba ninia pesa sira ami seidauk hetan, kompañia sira fornese. Iha 18 ne'e mak labele hadi'a, ne'e ami tenke entrega patrimóniu Estadu. I balu memang iha tempu hirak liubá ne'e ami halo ona kanibalizasaun ne'e, sobu ida hadi'a fali, sobu ida hadi'a fali, tanba barak mak 18 ne'e, husi númeru 18 ne'e ami tenke entrega patrimóniu Estadu. Ambulánsia 24 ne'e sufisiente ka lae atende? Ne'e otomátiku la sufisiente. La sufisiente tanba iha, se agora daudaun iha munisípiu Same la iha, multifunsaun dala ruma apoiu, mas dala ruma multifunsaun sira kuandu sira iha atividade hanesan vizita saúde na família ka, ou dala ruma nia mai ita Dili tula medikamentus ka ekipamentus ruma, entaun ami problema. Dala ruma tenke husu Maubisse tenke tun ba apoiu, husu Lae, Same, ou Ainaro, i munisípiu balu mós agora kareta ida de'it, ne'e mós problema, ami haree hela karik ba oin ami tenke propoin no orsamentu tinan oin ami tenke sosa. Iha ratifikativu ne'e ami la konsege hetan osan para sosa kareta. I ami hetan no orsamentu ratifikativu, mas hetan para, hetan 200 mil para aloka tan de'it ba kombustivel, aloka tan ba iha manutensaun kareta nian, inklui atu sosa pesa sira. Depois selu mós aloka ba iha sosa ekipamentu médiku, balu atu kompleta ambulánsia. Oinsá orsamentu ba iha manutensaun rasik, mais ou menus? Nia rekomenda ambulánsia 24 ne'e la sufisiente, tanba postu Same la iha ambulánsia. Dala ruma sira uza de'it ambulánsia multifunsaun, maibé kuandu multifunsaun iha atividade seluk, programa vizita saúde família ou dala ruma tula medikamentus no ekipamentu, entaun ambulánsia la iha. No iha orsamentu retifikativu, la iha item hodi sosa kareta, tanba orsamentu ne'e iha de'it dolar 20.000, ne'e mak aloka ba kombustivel manutensaun kareta. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.